Laslama ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel, ass-agi ilan d ass amezwaru n useggas ajdid. Mebruk, a wen-ibarek Rebbi, a wen-yefk aseggas ittubarken s lbaraka-ines. Ala d Rebbi i yeẓran acu yellan zdat-neɣ useggas-agi. Win yettaṭṭafen deg-s ur yettagad ara, alaxaṭer s lweɛd-is nettraǧu igenwen ijdiden, lqaɛa tajdiṭ anida ara izdeɣ lḥeqq. Ass-nni ur tettili wara lmizariya, ad tili lehna gar leǧnas n ddunit, lbaṭel ur yettili wara. Ittwakteb ass-nni, tamezduɣt n Rebbi ad tili gar medden, ad izdeɣ yid-sen, ad isfeḍ mkul imeṭṭi seg wallen-nsen, lmut ur tettili wara maḍi, ur yettili la lḥazen, la leɛyaḍ, la leɛtab, imi xfant leḥwayeǧ timezwura. Rebbi iḥekmen di kulci, iqqar deg wawal-is, ass-nni ad d-rreɣ leḥwayeǧ akk d tijdidin. Medden akk ḥemmlen ayen ilan d ajdid. Ṭumubil ajdid iteddu mliḥ, axxam ajdid d azedgan, qwan leḥyuḍ-is, taqendurt tajdidt tecbeḥ, teṣfa, iqwa lkettan-is. Leḥwayeǧ-agi akk nefhem-iten nekkni ilan d at ddunit, alaxaṭer llan n ddunit i aɣ-d-izzin. Ṛebbi ur yettxemmim ara akken nettxemmim nekkni. Akken ɣriɣ seg lina, seg wawal-is, leḥwayeǧ am tigi ad xfunt yiwen wass, mi ara ixleq Ṛebbi igenni ajdid d lqaɛa tajdiṭ. Ass-nni medden ur tteklen ara ɣef lerẓaq-nsen, tmurt ay sɛan, neɣ ɣef isem imechuren. Daymi d-yenna Sidna Ɛisa, ur jemmɛet ara iman-nwen igerrujen f lqaɛa, lameɛna xir jemmɛet iman-nwen igerrujen deg igenni. Nhedder-awen kul ddurt di nnuba-agi, mačči f rrbeḥ n ddunit, lameɛna ɣef wayen ara wen-iheggin i ddunit-agi tajdiṭ, ɣef i aɣ-d-ihedder Ṛebbi deg wawal-is. Nefhem, nekkni yeqqaren awal Ṛebbi, belli ur yettɛeṭṭil ara ad yaweḍ wass-nni mi ikemmel Ṛebbi lweɛd-is. Ur yettɛeṭṭil ara ad iḥkem f ddunit-agi ixeṣren d wid i tt-izedɣen, uqbel ara ixleq ddunit tajdiṭ, anida ad tili lehna, alaxaṭer dinna ara yili lḥeqq. Ad yili lḥeqq, alaxaṭer dinna ara yeḥkem Ṛebbi, mačči bunadem s ccehwat-is. Uqbel ara ɣ-yessekcem Ṛebbi ɣer ddula-agi-ines tajdiṭ, issefk-as i mkul yiwen ul ajdid, tudert tajdiṭ, tikli tajdiṭ, iwakken ara nuklal amkan dinna. Iberdan-ik, sɣer-iyi ad ten-issineɣ, ttawi-yi di tafat-ik, di tidet ad nnumeɣ. Tessnem acḥal tidet ayen yettwaketben deg Inǧil? Ula d yiwen ur d-ittcerrig tafawet di llebsa tajdiṭ akken ad tt-yerr i llebsa taqdimt. Neɣ mulac llebsa-nni tajdiṭ ad tcerreg, yerna tafawet-nni ur tezgi ara i llebsa taqdimt. Yak tfehmem lmetl-agi? Acḥal medden tebɛen leɛwayed i asen-ǧǧan lejdud-nsen, tebɛen ddin, lameɛna ulawen-nsen ččuren d lbaṭel d usteɛmel. Ma tebɣam, ttuqamen tfawet seg wayen yelhan ɣef wayen yerkan. Meyyzet swaswa imeslayen-nni ay nettmeyyiz wussan-agi, ay atmaten d tisetmatin, imeslayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi, mi d-yenna: "Axemmem-iw mačči d axemmem-nwen, iberdan-iw mačči d iberdan-nwen. Annect ɛlayet igenwen sennig lqaɛa, annect ɛlayet axemmem-iw ɣef uxemmem-nwen, iberdan-iw f iberdan-nwen." D Ṛebbi yennan diɣen deg wawal-is: "Luma-agi tettkabar-iyi s uqemmuc-is, lameɛna ul-is ibɛed fell-i." Ɛni mačči d ṣṣeḥ? Bunadem ittwali ayen ikkaten ɣer wallen, lameɛna Ṛebbi ittmuqul wul-is. Qqaren Leqbayel: "Ay ucbiḥ n berra, amek i yella wul-ik?" Ass-agi, ass amezwaru n useggas ajdid, Ṛebbi isawal-aɣ-d ad nebnu tudert-nneɣ f ayen iṣeḥḥan, mačči ɣef leḥwayeǧ n ddunit ara ifnun sya ɣer zdat. Isawal-aɣ-d mačči ad nuqem tfawet n ddin f tikli-nneɣ yerkan, iwakken ara d-nban d iḥeqqiyen, ulamma nella d at lbaṭel zdat-s. Ṛebbi yebɣa ad aɣ-d-yefk tudert tajdiṭ, ul ajdid. Yebɣa ad ibeddel tikli-nneɣ seg wass amezwaru n useggas, iwakken ara neddu yid-s di ṣṣfawa d lḥeqq, s tazmert-is, mačči s tazmert-nneɣ, imi ur nesɛi ara deg-neɣ tazmert-agi, ulamma nebɣa ad t-neɛjeb. Ḥessiset i wayen yeḍran i yiwen urgaz zik iqeblen tazmert-agi s yisem n Sidna Ɛisa. D gma-tneɣ ara t-iɣren seg wawal Ṛebbi. Ttawi-yi di tafat-ik, di tidet ad nnumeɣ, Illu mel-iyi-d iberdan-ik. Buṭrus d Yuḥenna dduklen, ulin ɣer lǧameɛ iqedsen i wakken ad ẓẓallen. Ad tili leǧwahi n 3 n tmeddit. Zdat tewwurt n lǧameɛ, tin umi qqaren tawwurt tucbiḥt, ttawin-d kul ass yiwen wergaz, d aɛiban seg wasmi d-ilul. Sɣiman-t dinna i wakken ad issuter lweɛda i widak ikecmen ɣer lǧameɛ-nni. Akken yeẓra Buṭrus d Yuḥenna iteddun ad kecmen, issuter-asen tin n Ṛebbi. Buṭrus d Yuḥenna rṣant wallen-nsen fell-as. Buṭrus yenna-yas: Muqel-d ɣur-neɣ. Argaz-nni yemmuqel-iten-id, iḍmeɛ kra deg-sen. Dɣa Buṭrus yenna-yas: Ur sɛiɣ la idrimen, la ddheb, lameɛna ayen sɛiɣ fkiɣ-ak-t. S yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ n Naṣaret, kker tedduḍ. Iṭṭef-it seg ufus ayeffus, issekker-it-id. Imiren kan, iḍarren-is d tkeɛburin-is ṣeḥḥan. Ineggez-d, ibedd f iḍarren-is, ibda iteddu. Ikcem yid-sen ɣer lǧameɛ, iteddu yettjellib, iḥmed Ṛebbi. Lɣaci-nni akk ẓran-t iteddu, ḥemden Ṛebbi. Ɛeqlen-t, d win ittɣiman ɣer tewwurt tucbiḥt n lǧameɛ iqedsen, issutur tin n Ṛebbi. Lɣaci-nni tekcem-iten akk tugdi, wehmen ɣef wayen yeḍran yid-s. Argaz-nni d aɛiban deg wasmi d-ilul. Akken nella akk aytmaten d tisetmatin-nneɣ, neɛba akk si talalit-nneɣ. D ddnub i aɣ-irran di lḥala-agi. Ula d Sidna Dawed, ɣef i icehhed Sidi Ṛebbi belli ila d argaz issefṛaḥen wul-is, imi ixdem akk lebɣi-ines, ula d Sidna Dawed-agi ay ttkabaren wid akk yettaggaden Ṛebbi ar ass-agi, yekteb deg Zabur: Aql-iyi luleɣ di lbaṭel, yemma turew-iyi-d di ddnub. Nella irkul am urgaz-nni yeqqimen zdat tewwurt lǧameɛ asmi iruḥen Buṭrus d Yuḥenna ad ẓallen. Nebɣa akk lbaraka Ṛebbi akken i tt-ibɣa netta. Kečč, kemmini d-ittḥessisen tura, acu i tessutreḍ sɣur Ṛebbi iḍ-agi? Tessutreḍ-as ɛni ad k-yefk lɣella si tmurt-ik aseggas-agi, iwakken ara d-trebḥeḍ mliḥ? Kečč ay ilemẓi, teṭṭalbeḍ-as i Ṛebbi ad k-yefk lefhama di leqraya, iwakken ara d-trebḥeḍ lbak, neɣ iwakken ara teffɣeḍ d ṭṭbib ad trebḥeḍ mliḥ? Kečč ilan d amuḍin, teṭṭalbeḍ-as ccfa i Ṛebbi, iwakken ara tṣeḥḥiḍ ad tiliḍ bxir? Ṛebbi ur aɣ-d-iqqar ara leḥwayeǧ am agi d leḥram zdat-s. Ibɣa ad k-yefk akteṛ. S yisem Sidna Ɛisa iqqar-ak-d, iqqar-am-d, ay ultma, kker, tedduḍ tikli tajdiṭ s tazmert ara k-d-yefk sɣur-s. Ala s yisem n Sidna Ɛisa ara tesɛuḍ tudert tajdiṭ, ṣṣfawa tajdiṭ, tazmert tajdiṭ, ad tedduḍ deg ubrid lḥeqq Ṛebbi aseggas-agi. Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa, illa leɛfu fell-ak, as-d, as-d ɣur-s tura, ad ak-d-yefk leslak. Iḥemmel-ik, iḥemmel-ik, iḥemmel-ik ass-a. Sidna Ɛisa dayem ittsellik, d amsellek n busiya. Ak-yaɛfu, ak-yaɛfu, ak-yaɛfu tura. Siyat-ik ad ten-imḥu, ad ten-ikkes merra. Ak-yaɛfu. Acu d-nnan medden mi yeḥla ɛiban-nni? Ḥessis-as tikkelt nniḍen. Lɣaci-nni tekcem-iten akk tugdi, wehmen ɣef wayen yeḍran yid-s. Sidna Ɛisa d yiwen, d win n yiḍelli, d win n wass-agi, d win ara yilin i dayem. Ala s yisem-is ara d-iɛawed Ṛebbi kulci d ajdid deg-neɣ deg ddunit merra. Lameɛna ar ass-agi llant leḥwayeǧ tijdidin ur iḥemmel ara bunadem. Iḥemmel ayen i yennum, ittaṭṭaf deg leɛwayed n lejdud-is, ittkel ɣef ddin i as-isseḥfeḍ baba-s. Ilha-yaɣ akk iḍ-agi, aytmaten d tisetmatin, ad nmeyyez ddeɛwat merra, ad nefhem ma yella axemmem n lejdud-nneɣ iɛdel s uxemmem n Ṛebbi, ma yella iberdan n lejdud-nneɣ llan d iberdan n Ṛebbi. Saɛa saɛa leɛwayed i yuqem bunadem i yiman-is ttemcabin ɣer wayen i aɣ-d-ittamer Ṛebbi deg wawal-is. Lameɛna ma ur yesɛi ara bunadem-nni tazmert ad itbeɛ lqanun n Ṛebbi s lekmal, yelzem-as ad imeyyez wul-is, ad ifhem acuɣef. Ɛni mačči d ddnub i aɣ-iḥermen akk ad netbeɛ lḥeqq n Ṛebbi akken i aɣ-d-ittamer? Ittwakteb, Sidna Ɛisa ittusellem ɣef ddemma n ddnubat n wat ddunit merra, yeḥya-d iwakken ara nettwaḥseb d iḥeqqiyen, immut ad ixelleṣ ṭṭlaba-nneɣ zdat Ṛebbi. S nniɛma n Ṛebbi ay nettusellek s laman. Ayagi ur d-itekk ara seg-neɣ, d tikci n Ṛebbi. Mačči s lefɛul, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu. Yenna-d yiwen i yetbeɛen Sidna Ɛisa zik, tudert ay ddreɣ tura di lǧetta, ddreɣ-tt di laman s Mmi-s n Ṛebbi i yi-iḥemmlen, isebblen iman-is fell-i. Aytmaten d tisetmatin, tzemrem ula d kunwi ad tebdum aseggas-agi ajdid s timerjut, d tazmert tajdiṭ, ad tafem lefraḥ ajdid di lehna ikemlen, ma tqeblem tudert tajdiṭ sɣur Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mebruk aseggas ajdid. Tella yiwet tektabt isem-is La vie nouvelle en Christ, ara nceggeɛ i win ara ɣ-iketben ddurt-agi. Ma tebɣam tektabt-agi, ketbet i La Ṭawes, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. La Ṭawes, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Ad awen-nceggeɛ tektabt-nni isem-is La vie nouvelle en Christ. Ad wen-ibarek Ṛebbi, ar ddurt i d-iteddun f lweqt-agi. Azul fell-awen. Sidna Ɛisa, awal-is yenna, ad teslem i lḥess n lgirra, ad ikter laẓ d uzlaz n lqaɛa, yid-wen ad yili, ur ttaggadet ara, ur ttaggadet ara. Ddunit qrib ad tefnu, azwu ur yettmuddu leɛfu. Yewweḍ wass, SOS, yewweḍ wass, SOS, SOS. Sidna Ɛisa, awal-is yenna, akk imdanen ad ken-kerhen, f ddemma ad ken-kerhen, yid-wen ad yili, ur ttaggadet ara, ur ttaggadet ara. Ddunit qrib ad tefnu, adrim ur yettmuddu leɛfu. Yewweḍ-d wass, SOS, yewweḍ-d wass, SOS, SOS. Sidna Ɛisa, awal-is yenna, iṭij ad yexsi, aggur ur yettili, itran ad rgagin, igenwan ad ɣlin.